Droeneuh neuék meutujoh goe teuk jeuet neuék. Ureueng Aceh han geupiléh droeneuh. Ya, meunyoe teumasok lôn, lôn han kupiléh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hura lé Mualem. Hura lé Mualem. Ha, nyoe Mualem nyoe bèk beungèh-beungèh neuh. Memang video nyoe khusus keu droeneuh. Jadi meunoe Mualem, lôn rasa ilôn, deungon hasil perdamaian geutanyoe ureueng Aceh, nyan lôn rasa ilôn hana ureueng Aceh nyang seunang. Mandum ureueng Aceh seunang geuh deungon terjadinya perjanjian MoU Helsinki bak tanggai 15 Agustus 2005 meurasa. Nyan mandum ureueng cukôp seunang geuh. Cuma, uroe nyoe bansa Aceh beuneuteupeu lé droeneuh. Ka, geuthat hék ka hasil-hasil perjanjian MoU Helsinki nyan hana teurealisasi. Inan jih nyang beungèh geuh. Dan droeneuh sendiri, nyoe ulôn baca i lapangan. Droeneuh neuék meutujoh goe teuk jeuet neuék. Ureueng Aceh han geupiléh droeneuh. Ya, meunyoe teumasok lôn, lôn han kupiléh.